Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui par dzaw pov ngaq-anr dzaw ma de. Par dzaw pov ngaq-eu lafkhoer, aqduimaf nae dzaw dzeur-euq yadzaw 21-anr nae 25 lafkhoer-eu garkawv deuq-anr aqduimaf par dzaw pov ma. Yadzaw 21-anr nae 25 lafkhoer aqdui dzaw dzeur yaf garkawv deuq-aq, lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq mae lawq. Aqduimaf tersar yawkhav khav laer guirdeuv guirdeuv ghawqmya bof guirdzaw-awq. Khav, khav, pav, pav, tsav, tsav, uir, nya laer sanqbof armawr heudeuq pyeuf mae lawq. Heudeuq ghawqmya bof guirdzaw guirdzaw-aer aqbur aqli deuq mrdzaw yawq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw boftaq-euq sanqbof arcaev lafkhoer jav-eu arkawv khoertav gardzer paw biftaq-euq shaq-eu arbof tser arbof anr-awr laer taq mae lawq. Aqduimaf maeqhu paw jawr ghawqmya mr laf maf garkawv deuq-ar lawq. Dawqcaev tiqcaev lafkhoer heugar gardov taq-euq tiq hmq jav-eu mae. Nar gardzer paw sanqbof armawr nyiq mawr biftaq mae. Heu nyiq hmq lafkhoer nae, heu nyiq mawr lafkhoer nae aqgeu mawr tsaq nga laer haw nae heugar yabof anr-eu mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha jeq mrdzaw-awq. Heujir nar saqlaqma nae par daeq dzaq haw ma lawq. Aqda khavlor lor nga. Aqli garma can nya lar-euq nga. Artsaq khaqpaq nyaef ir-euq mae. Arcav cav tsaf tsaf sher. Arlawr uirnav jawr nga jer. Paertanr mar paef paef nga. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq sanqbof armawr deuq yurtsaq-awr bof-awr laer taq mae lawq. Yawbae bof bof maeqtaq-euq gar haw-awr lawq. Heugar bae maeqhu paw tiq bof nar khaq laer bifnaeq taq mae lawq. Nar heugar bae daqter heumya mawr bifnaeq taq-euq mae. Nar nga ter heumya mawr jir bifnaeq taq mae. Aqgeu nae tsaqler nga laer aqjox dawqtsuif dov-ar nga laer aqbur aqli deuq yawqha janr-awr lawq. Heujir nar saqlaqma nae par daeq dzaq haw ma. Baebae hmq nar gar janr taq mae lawq. Khaqmae laer janr taq mae. Nar tiq hmq nar-iq, khaqjeq, khaqlo, khaqdanr, khaqpaq laer mae lawq. Aqbur aqli deuq nae janr khawf tsaq taef-a laer noeq ma. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, biftaq-euq arbof deuq nae dawqcaev tiqcaev bof-awr laer taq mae lawq. Heugar sanqbof tiq hmq biftaq mae. Khaqlaq laer ardanq bae taq mae. Heugar nae khaqlaq aqjeq lof-aer nmr laer aqyawf nae taf-eu dawqcaev tiqcaev bof-awr laer aertaq-euq mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha mrdzaw-awr. Jir nar saqlaqma bae comment maqkaq, carbawr maqkaq bi haw nya taef-a. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq daqter tiqbof, nga ter tiqbof hawr-eu ciqter tiqbof yur-awr dawq bofdov-awr laer taq mae lawq. Yawbae hmq bof maeqnaeq taq gar haw-awr bof-awr laer mae. Heugar lawq, aq laer tiq hmq bif nae gar, daqter, nga ter, ciqter laer bif heudeuq zmq-awr nae, aqjox dawqtsuif dov sanqbof armawr deuq dovlar nga laer heugar haw nae bofdzaw-awr nae yawbae tiq hmq aqpiq laer janr maeq taq. Zir-eu sanqbof armawr heudeuq nae aqjox yurgawv-awr nae dawqtsuif dov sanqbof deuq boflar nga laer dovlar nga laer janr haw-awr lawq. Jir nar saqlaqma nae par janr dzawr haw ma. Yawbae hmq nar aqpiq, aqbawr, aqma, aqda, aqkhoq, aqmuiq, aqtsu laer mae lawq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw narhaq taq-euq dawqdeuq-anr khar ghaenya-eu lof-aer bofkhof-awr aertaq-euq mae lawq. Heugar nae narhaq taq-euq garkawv khof hmq jav-eu mae. Heudeuq lafkhoer aqbur aqli deuq yawqha yawqha aqjox tsaqler nga lor laer aerkhof haw-awr lawq. Heu nar-iq, nawmaf yawqha yawqha janr haw-awr nae, garkawv heudeuq saqlaqma-anr carbawr maqkaq, comment maqkaq bi haw nya mae lawq. Yawbae narhaq taq hmq nar-iq, nargawr armawr-anr mawrnya mae lor laer nga lawq. Nymq tiq nar-iq, ciqcaq arbaev dzaqmyaq nar aqjox-aer ghae lar ta jer. Smr tiq nar-iq, aqma paertanr guf nya mae lor laer narhaq nga lawq. Oeq tiq nar-iq, armaer aqjeq-anr tiqsaef nya ta jer. Ngaq tiq nar-iq, aqiq aqgar ur ta jer. Kof tiq nar-iq, arbav aqjeq dzaq-euq ta laer aer-eu mae lawq. Heugar nawmaf yawmuiq par gar narhaq taq-euq gar bae nawmaf har siqnya-eu lof bof khof-awr nae saqlaqma-anr bi haw nya mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.